أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد النبي وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Хириял диналъул вацал, гьанже гьаб Рамазан моцӀ бикьулаха лъабго этапалдеха. ТӀоцебесеб 10 къо, тӀоцебесеб этап, кӀиабилеб 10 къо, кӀиабилеб этап, цинги ахирисеб 10 къо, гьеб кколаха лъабабилеб этап. ТӀоцебесеб этапги лъугӀана, кӀиабилеб этапги нилъеца нахъа тана, гьанже нилъ лъугьунел руго, диналъул вацал, лъабабилеб этап, Рамазаналъул ахирисеб 10 къоялда жаниреха. Гьанже гьеб Рамазаналъул ахирисеб 10 къо, гьаб цебехун араб кӀиябго этапалъул кӀиябго 10 къоялда данде ккун, жиб хирияб буго гьезасаха. Щайгурелъул, كان النبي صلى الله عليه وسلم يعتكف في كل رمضان 10 أيام. Авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, жинца игӀтикаф цӀакъго-цӀакъ тӀад чӀун гьабулевлъун вукӀанила гьалаб ахирисеб Рамазаналъул 10 къоялда жаниб. Гьеб ахирисеб 10 къоялда жаниб щайха аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, игӀтикаф цӀикӀкӀун гьабулеб букӀараб абунани, щайгурелъул гьеб сордоялда жаниб букӀинха, жиб цинги кинаб сордоялда жаниб бугебалиги жиб лъалареб Лайлатул Къадруялъул сордоха. Авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, ахирисеб 10 къо Рамазаналъул бачӀараб мехалъ, бусенги бакӀарулаанила аварагас, цинги бакьулъ рачелги къалаанилаха, гьев унаанилаха масжидалде игӀтикафалдеха. Ва жиндирго хизан-лъималаздаги, асхӀабзабаздаги амру гьабулаанила гьесха, ай, гьеб хирияб букӀин гьес бичӀчӀизабулеб букӀанилаха. Гьанжер игӀтикаф абураб жо лъачӀого букӀине бегьула кинавго чиясдаха. ИгӀтикаф абураб жо ккола, диналъул вацал, шаргӀалда: لزوم المسجد والإقامة فيه من شخص مخصوص. Цо хасав чи масжидалда жанив чӀей буго гьеб, щибизе гъочӀолев? بنية التقرب إلى الله تعالى, ТӀадегӀанав Аллагьасде гӀагарлъиялъул нияталдаха. ТӀадегӀанав Аллагьасе гӀагарлъулел гӀамалал гьариялда. Ай, гьел гьанже Аллагьасе гӀагарлъулел гӀамалал щалха кколел? Гьел руго, диналъул вацал, Аллагьасул калам Къуръан цӀалиги, как байги, Аллагь рехсейги, тасбихӀ гьабиги, дугӀа гьабиги ва гьел гурелги гьезда релълъарал цогидал гӀамалалха. Гьел руго Аллагьасде гӀагар гьарулел гӀамалалха. Гьанже гьабги бичӀчӀана нилъеда, ахирисеб 10 къо цинги хира гьабиялъе гӀилла бичӀчӀанаха. Гьанже хадубги ТӀадегӀанав Аллагьас Къуръанда абулеб буго: بسم الله الرحمن الرحيم. حم والكتاب المبين. إنا أنزلناه في ليلة مباركة. ТӀадегӀанав Аллагь жиндирго калам Къуръаналдалъун гьедулев вуго, жинца лъикӀабги квешабги баян гьабулеб Аллагьасул калам Къуръаналдалъун гьедулев вуго Аллагь: إنا أنزلناه في ليلة مباركة. Ай, жинца гьеб Къуръан рещтӀанилаха, гьеле гьеб баракатаб, цинги жиб хирияб сордоялда жанибха. Гьанже гьеб хирияб сордо щибха, диналъул вацал? Гьеб буго ليلة القدر من شهر رمضان المبارك. Рамазан моцӀалда жаниб бугеб ахирисеб 10 къо, гьеб 10 къоялда жаниб жиб бугеб Лайлатул Къадриялъул сордо. Гьеле гьеб сордоялъ жинца Къуръан рещтӀанилан абулеб буго ТӀадегӀанав Аллагьасха. Гьанжер Къуръан рещтӀана, гьелъул рещтӀуялъул къагӀида кинаб букӀараб? Гьанже гьелъул къагӀида абунани, أنه أنزل إلى السماء الدنيا جملة واحدة. Доб ТӀадегӀанав Аллагьас Къуръан рещтӀана, дуниялалъул зобалазде рещтӀана, دفعة واحدة, цадахъ тӀубараб Къуръан рещтӀана зобалаздеха. Гьанжер, ثم نزل به جبريل على النبي صلى الله عليه وسلم شيئا بعد شيء. Гьанже Аллагьу ТагӀалаяс Жабраил малаик гьоркьовги ккун, гӀалайгьиссалам, гьеб Къуръан аварагасухъе, гӀалайгьиссалату вассаламасухъе щвезабуна чам соналъ Къуръан рещтӀараб? Гьеб аварагасухъе рещтӀана 23 соналъ. Гьанжер гьеб Къуръан рещтӀанаха гьеб Лайлатул Къадриялъул сордоялъ дуниялалъул зобалазде. Гьебги буго гӀилла гьеб ахирисеб 10 къо цогидаб 10 къоялъа хирияб букӀиналъеха. Гьанжер гьеб Къуръан рещтӀизе дуниялалъул аварагасухъе, гӀалайгьиссалату вассаламасухъе, гьеб Къуръан зобалазда рещтӀине байбихьиги гьелеб Лайлатул Къадриялъул сордоялъ букӀана. Гьебги буго цойги. КъуртӀубияс абулеб буго, гьанже доб Къуръаналъул аяталда абичӀищха: «إنا أنزلناه في ليلة مباركة», – абун. Лайлатил Къадр абичӀогоха, доб абиялъе гӀилла абунаниха, гьелъие гъодин сифат гьаби абунаниха, гьеб бугилаха, диналъул вацал, ТӀадегӀанав Аллагьас жиндирго лагъзадерие рещтӀунила гьеб сордоялъ баракатги, баракаталги рещтӀулила, лъикӀлъабги рещтӀулила, кириги рещтӀулила гьеб сордоялъ, гьелъие гӀоло бугила баракатин абураб доба. ГӀан КагӀбил АхӀбар, гьесдасан бицунеб буго, أن سدرة المنتهى فيها ملائكة لا يعلم عددهم إلا الله تعالى. Гьанже доб Сидратул Мунтагьа нилъеда лъалаха, доб МигӀражалъул бицунеб мехалъ, авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, щуабилеб зобалдасан тӀадехун вахунеб мехалъ батулеб букӀараб бакӀ, гьеб бакӀалда рукӀунилаха малаикзаби, жодор рикӀкӀен цохӀо ТӀадегӀанав Аллагьасда гурони жиб лъаларилха. Ай, гьедигӀанги гӀемерал малаикзаби рукӀунила гьениб, يعبدون الله تعالى, ТӀадегӀанав Аллагьасе жал лагълъиялда рукӀунелха. Цо лахӀзаталъниги машгъуллъуларел ТӀадегӀанав Аллагьасе лагълъи гьабиялдасан. Гьанже, ومقام جبريل في وسطها, гьанже Жабраил малаикасул макъам абунани, Жабраил малаик абунани, гьев вукӀунила гьезда бакьулъ чӀунха. Гьанже ТӀадегӀанав Аллагьас гьел малаикзабазе гурхӀелги рахӀмуги кьолилаха, муъминзабазда гурхӀизе рукӀинеха. Гьанже, ينزلون مع جبريل ليلة القدر, гьел малаикзаби рещтӀулила, гьанже гьел Сидратул Мунтагьаялда ругел малаикзаби рещтӀулила Лайлатул Къадралъул сордоялъ Жабраил малаикун цадахъ, فلا, гъо рещтӀунила ракьалде, فلا تبقى بقعة من الأرض إلا وعليها ملك ساجد أو قائم يدعو للمؤمنين والمؤمنات. РещтӀунила малаикзаби ракьалде, гьеб ракьалдаги хутӀуларила цониги ракьалъул кесек жинда тӀад малаик гьечӀев. Малаикзаби рукӀунила гьеб ракьалда тӀад, яги сужда гьабун рукӀунилаха, яги рахъун чӀун рукӀунила малаикзаби, рахъун чӀаразги, цинги муъминал бихьиназеги, муъминал руччабазеги жодоца дугӀа гьабулелха. Гьанже гьеб сордоялъ Жабраил малаикасги цонигияв толарилаха гьеб Лайлатул Къадр жинца чӀаго гьабулев гӀадамаздасан цонигияв толарила жинца гьесул квер босичӀогоха. Жабраил малаикас квер босулила гьеб Лайлатул Къадр жинца чӀаго гьабурав чиясул. Гьанже гьелъие гӀаламат щибха бугеб, диналъул вацал, гьеб чӀаго гьабун, гъос Жабраил малаикас гьесул квер боси кинха нилъеда лъалеб? أن يقشعر جلده, гьелъие гӀаламат бугила, нилъер жилд букӀукӀиха, ай, сорой. ويرق قلبه, ракӀ тӀеренлъиги, وتدمع عيناه, гьесул кӀиябго бадиса магӀу чвахиги, гьеб бугила гьелъие гӀаламат. Гьеб бугила Жабраил малаикас нилъер квер босиялъул гӀаламатха. Гьанже, диналъул вацал, малаикзаби балагьуларилаха инсанасул сураталъухъа. Нилъ гӀадамал цинги балагьулел кинниги инсанасул сураталъухъ балагьуларила гьел малаикзабиха, гьел балагьулила берцинаб ракӀалъухъ, инсанасул жанисеб берцинлъиялъухъ балагьулила гъол. Гьанже гьел гӀишкъуялда рукӀунилаха, цинги гьединав, цинги инсанасухъ, инсангун дандчӀваялъухъ, цинги гьесухъе зиярат гьабуялъухъ гӀишкъуялда рукӀунила гьел малаикзабиха, цинги гьеле гьеб Лайлатул Къадралъул сордоялъ гьезие изну кьолила гьел, цинги Лайлатул Къадри жодоца чӀаго гьабулел гӀадамалгун дандчӀвазеха. Гьанже доб абунаха рекӀел, цинги берцинлъиялъухъ балагьулила гъол малаикзабилан абунха. Гьеб рекӀел берцинлъин абунани, диналъул вацал, гьеб буго معرفة الله تعالى وطاعته. Гьеб буго Аллагь лъайги, Аллагьасе тӀагӀат гьабиги. Гьеле гьеб жо буго гьезул ракӀазулъ букӀунебха. Гьанже гьаб Лайлатул Къадри, диналъул вацал, гьеб сордо, гьеб ккола, цинги киналниги бусурбабазул тарихалда жиб кутакаб сордо буго гьеб сордоха. Гьанже цохӀо гьеб сордоялъ жиб гьабураб гӀибадат, диналъул вацал, жиб цӀикӀкӀунеб гӀадатияб сордоялъ, гӀадатияб 1000 моцӀалъ гьабурал сардаздасан жиб цӀикӀкӀунеб гьеб сордоялъ гьабураб гӀамалха. Аллагьас Къуръанда абулеб буго: «بسم الله الرحمن الرحيم. ليلة القدر خير من ألف شهر». Лайлатул Къадралъул сордо жиб хирияб бугилаха 1000 моцӀалдасангилан абун. Хадубги имам АхӀмадицаги Насаиясги Абу Гьурайратасан бицунеб хӀадисалда абулеб буго, Рамазан моцӀ бачӀарабго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, абулаанила: «فيه», гьеб Рамазаналъулъилаха, «ليلة», сордо бугила, «خير من ألف شهر», 1000 моцӀалдасан жиб хирияб. «من حرم خيرها فقد حرم». Щив чи вугониги гьелъул, цинги лъикӀлъиялдасан махӀрумлъарав чи, гьев чи махӀрумго хутӀулила. Гьединлъидал, диналъул вацал, гьеб сордоялъ нилъеца, диналъул вацал, цӀакъ бахъизе ккола кӀванагӀан цӀикӀкӀун гӀибадат-гӀамал гьабиялдаха. КӀванагӀан жеги гьеб сордоялъ гьабизе, цинги рихьизарун ругел гӀамалазда тӀадчӀей гьабизе ккола нилъеца. Щай? Щайгурелъул, цинги бихьизабураб бакӀалда, бихьизабураб гӀибадат гьабиялъухъги, диналъул вацал, нилъее кири тӀаде щола. Гьанже бищунго лъикӀаб буго, диналъул вацал, нилъее зарание хӀадурлъизехъе гьел сардал рачӀинелдеха. Гьале уже бачӀун буго, нилъ лъугьун руго гьеб сардазда жаниреха. Гьанже, иншалла, гьанже гьеб нилъеца рикӀкӀила гьеб сордоялъ гьаризе цӀакъго рекъарал гӀамалалгиха. ТӀоцебесеб иргалда нилъеца гьабила, цинги гӀуцӀила список, цинги гьаризе ругел дугӀабазулха. Ва щиб нилъеца Аллагьасда гьарилеб, щиб гьаризе, цинги нилъ мустахӀикъал ругел Аллагьасда гьеб сордоялъ. Щайгурелъул гьеб сордоялъ дугӀа къабуллъулила киналниги бусурбабазул, цо чанго цинги мунагьазда даимав чи ине хутӀунха. Аллагьас нилъ гьел мунагьаздаса даимаздаса гьаругегиха. Гьанже кӀиабилеб нилъеца цӀалила аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, гьабулеб букӀараб дугӀа гьеб сордоялъ. ГӀайшатидасан, радияллагьу гӀангьа, бицунеб буго, гьелъ аварагасда, гӀалайгьиссалату вассаламасда, цӀехолеб буго: «Я Аллагьасул Расул, гьеб Лайлатул Къадриялъул сордо жинда дандчӀванани, жиб гьеб Лайлатул Къадриялъул сордоялда жаниб кканани, щибила жинца гьеб сордоялъ цӀалилеб, щиб дугӀайила жинца гьеб сордоялъ гьабилеб?» – ан гьикъулеб буго аварагасда, гӀалайгьиссалату вассалам, ГӀайшатица, радияллагьу гӀангьа. Гьанже аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам: «قولي, дуца абейила: اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني». Гьеб дугӀаялъул магӀна буго: «Я дир Аллагь, мун тӀаса лъугьунев вуго, тӀаса лъугьизе бокьулевги вуго, فاعف عني, мун жиндасан тӀаса лъугьа». Гьеле гьеб дугӀа гьабилила. Гьеб хӀадис бицунеб буго Тирмизияс. Гьединго ХӀашиятус Сави абулеб тӀехьалда хъвалеб буго: «من قال لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب السماوات السبع ورب العرش العظيم», щив чи вугониги гьалаб рагӀаби абун, ثلاث مرات, лъабго нухалъ, كان كمن أدرك ليلة القدر, гьев чи вукӀунила Лайлатул Къадриялда хадур рагӀарав чиясда релълъунха. Гьанже лъабабизеги, диналъул вацал, щив чи вугониги, жинца боголил как бан жамагӀат гьабун, гьесие щолилаха кири, жинца Лайлатул Къадри, цинги гьелъул сордо бащдаб чӀаго гьабурав чиясул кири щолилаха. Гьанже ункъабизеги, щив чи вугониги абулеб буго, жинца рогьалил какги, боголил какги, рогьалил какги кӀиябго жамагӀат какда бан, гьеле гьев чиясда щолилаха, диналъул вацал, тӀубараб сордо чӀаго гьабиялъул кири. Гьанже, عن عثمان بن عفان رضي الله عنه, исламалда жаниб бусурбабазул лъабабилев халифа ГӀусман асхӀабасдасан бицунеб буго, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, аварагас абунила: «من صلى العشاء في جماعة فكأنما قام نصف الليل». Щив чи вугониги жинца богол как жамагӀат какда бан, гьев чиясе бащдаб сордо чӀаго гьабиялъул кири щолила. «ومن صلى الصبح في جماعة فكأنما صلى الليل كله». Гьев щив чи вугониги рогьалил какги жеги тӀаде жамагӀаталда бан, гьеле гьев чиясе щолилаха тӀубараб сордо жинца чӀаго гьабиялъул кири. Гьебги щолеб буго, диналъул вацал, гьеб сордоялъха. ХӀадис бицунеб буго Муслимица. Гьанже щуабилеб, диналъул вацал, нилъеца гьабизе рекъараб гӀамал гьел сардаз, гьеб буго таравихӀалъул как жамагӀатазда бай. عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال, Абу Гьурайратас бицараб хӀадисалда аварагасдасан, гӀалайгьиссалату вассаламасдасан, абулеб буго: «من قام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه». Щив чи вугониги жив тӀаде вахъун Рамазан моцӀалъ жинца тӀаде вахъун сордо чӀаго гьабун, иманан, гьелда гьеб хӀакъаб букӀиналда ракӀги чӀун, واحتسابا, Аллагьасул разилъиги тӀалаб гьабун, гьесул кириги тӀалаб гьабун, غفر له ما تقدم من ذنبه, гьесул цере арал киналниги гӀисинал мунагьал ТӀадегӀанав Аллагьас чурулила. ХӀадис бицунеб буго Муслимицаги Бухариясги, цоги риваяталда абулеб буго жеги: «وما تأخر من ذنبه», церехун аралги хадур рачӀине ругелги мунагьал чурулилан абунха. Байгьакъияс бицунеб буго: «من صلى المغرب والعشاء», щив чи вугони жинца маркӀачӀул какги, боголил какги, «في جماعة حتى ينقضي شهر رمضان», щив чи вугони жинца маркӀачӀул какги, боголил какги жамагӀаталда бан, гьаб Рамазан моцӀ лъугӀизегӀан тӀубараб моцӀалъ, «فقد أخذ من ليلة القدر بحظ وافر», гьеле гьев чияс босанилаха гьеб Лайлатул Къадриялдасан тӀубараб бутӀа. Ай тӀубараб Лайлатул Къадриялъул сордо дандги чӀван, гьеб чӀаго гьабурав чиясда релълъун вукӀунила гьев. Гьанже анлъабилеб гӀамал гьеб буго, КигӀан кӀвананиги, диналъул вацал, гӀемер гьел сардаз суннатал какал ран, тагьажудал ран, гьеб сордо борчӀизабизеха. Абу Гьурайратас бицунеб буго, أن النبي صلى الله عليه وسلم قال, аварагас абунила: «أفضل الصلاة بعد الفريضة صلاة الليل». Бищунго хирияб как, фаризаяб какаласа хадуб, гьеб бугилаха къаси сардилъ тӀаде рахъун бараб как. Гьебги нилъее гьеб сордоялъ щолеб буго, диналъул вацал. ХӀадис бицунеб буго Муслимица. Гьанже анкьабилеб гӀамал буго, диналъул вацал, гьел сардаз гьаризе, цинги бихьизе гьаруралха, гьеб буго Къуръан, Аллагьасул калам гӀемер цӀали. عن أبي أمامة الباهليасдасан бицунеб буго, أنه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول, гьесда рагӀанила авараг жинца абулевлъун: «اقرءوا القرآن فإنه يأتي يوم القيامة شفيعا لأصحابه». Нужеца гӀемераб цӀалейила Къуръан. Къуръан цӀалейила нужеца, гьеб къиямасеб къоялъ гьесие кумекалъе бачӀунила. Ай, гьесие нугӀлъун чӀолила гьеб Къуръан къиямасеб къоялъ. ХӀадис бицун буго Муслимица. Цойги Тирмизияс бицараб хӀадисалда аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, абулеб буго: «من قرأ حرفا من كتاب الله», щив чи вугониги жинца цохӀо хӀарф гьеб Аллагьасул калам Къуръаналдаса цӀалун, «فله به حسنة», гьесие гьелъухъ бугилаха цо кири. Гьанже, «والحسنة بعشر أمثالها», гьанже гъоб цо кириги жиб цӀикӀкӀунебха, 10 кириялда бахунебха. ХӀадис Тирмизияс бицунеб буго. Гьанже гьеб сордоялъ, диналъул вацал, гьал 10 сардаз кӀванагӀан нилъеца хӀаракат бахъила боголил, ну, киналго какал жамагӀаталда разеха. Гьанже ва кӀванагӀан къадар цинги гьеб сардазул чӀагоги гьаризегиха. Ратанани бецӀизе как балев чи, гьес какал рецӀун рала, ратичӀунани суннатал какал рала, дугӀа гьабила, Аллагь рехсела. Ай Аллагьасде цинги такъаррубалда рукӀине гьел сардазха. Ибну ГӀаббасдасанги Мужагьиддасанги бицараб хӀадисалда абулеб буго: «أن رجلا لبس السلاح وجاهد في سبيل الله 1000 شهر». Цо Бану Исраилалдасан цо чи вукӀанилаха, жинца ярагъги борчарав, жинца Аллагьасул нухда 1000 моцӀалъ жинца гъазаватги гьабурав. Гьанжер, فعجب رسول الله صلى الله عليه وسلم والمسلمون من ذلك. Гьеле гьев чиясдасан гӀажаиблъун рукӀунаанилаха аварагги, гӀалайгьиссалату вассалам, бусурбабигиха. Цинги, وتمنى رسول الله صلى الله عليه وسلم, аварагасул анищ хьуллъунилаха жиндирго умматалъе гьадинав чи вукӀине абунха. فقال, цинги аварагас гьарулеб буго ТӀадегӀанав Аллагьасда: «يا رب، جعلت أمتي أقصر الأمم أعمارا». Дуца жиндир умматилаха гьабунила гьаб дуниялалъул рокъоб, цинги гӀумру гьабиялъул саназул рахъалъ бищунго дагьал санал ралеллъунха. «وأقلها أعمالا», гӀамалал гьариялъул рахъалъги бищун дагьаллъун гьарунила дуца. Гьанже гьеб гьари рагӀарав ТӀадегӀанав Аллагьас абулеб буго: «فأعطاه الله ليلة القدر». Гьеле гьеб мехалъ кьунила ТӀадегӀанав Аллагьас нилъер аварагасе, гӀалайгьиссалату вассалам, гьалаб Лайлатул Къадриялъул сордо нилъер аварагасеги нилъер умматалъегиха. وقال, цинги абуна: «ليلة القدر خير لك». Гьеб Лайлатул Къадриялъул сордойила дуе лъикӀаб бугила, «ولأمتك», дур умматалъеги лъикӀаб бугила гьеб, «من 1000 شهر جاهد فيها ذلك الرجل». Дов Аллагьасул нухда жинца жигьад гьабурав, 1000 моцӀалъ жинца жигьад гьабурав чиясдасанги гьеле гьеб Лайлатул Къадриялъул сордо дуе хирияб бугилан абулеб буго Аллагьу ТагӀалас. Гьеб буго, диналъул вацал, тӀоцебесеб гӀиллаха гьеб Лайлатул Къадриялъул сордо хира гьабиялъул. Гьанже хадубги Аллагьас Къуръанда абулеб буго: «بسم الله الرحمن الرحيم. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر». Нилъеца доба цебе абуна, ТӀадегӀанав Аллагьас малаикзаби рещтӀулила Аллагьасул амруялдалъун ракьалде, гьеб ракьалдаги хутӀуларила цониги кесек, малаикзаби жал тӀад чӀечӀелха. Гьанже гьебги бугила кӀиабилеб гӀилла. Гьанжер суал бакизе бегьула, диналъул вацал, гьеб Лайлатул Къадриялъул сордо, ну, более приближенно щал сардаз букӀине бегьулеб? Абу СагӀидин ал-Худриясдасан бицунеб буго, رضي الله عنه، عن رسول الله صلى الله عليه وسلم، أنه قال, аварагас абунила абунха. Аварагасда гьикъулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам, гьеб Лайлатул Къадриялъул сордо щиб сордоялъила букӀине рес бугеб абунха. Гьанже гьес абулеб буго: «التمسوها في العشر الأواخر من رمضان». Нужеца гьеб цӀехейила, нуж гьелъул халккун рукӀайила, гьале гьаб ахирисеб Рамазаналъул 10 сордабазда жани. Гьанжер, فاطلبوها في كل وتر في 21, нужеца гьеб цинги тӀалаб гьабейила ахирисеб 10 сардазул витрабазулъ. Гьел витраби щал кколел нилъер? 21-абилеб, 23-абилеб, 25-абилеб, 27-абилеб, 29-абилеб, гьеле гьел сардазулъ нужеца гьеб тӀалаб гьабейила. Гьел сардазулъ букӀине рес бегьулила гьеб. Гьанжер нилъер мазгьабалъул имам ШафигӀи, рахӀимагьуллагь, гьес абулеб буго, гьеб сардал рукӀине рес бегьулила 21-абилеб яги 23-абилеб сардасха. Гьалдаса нилъеда бичӀчӀулеб буго, диналъул вацал, гьеб Лайлатул Къадриялъул сордо цинги цо определённый сордоялда жаниб букӀунареблъиха. Ай, нилъеда цинги подсказка хӀисабалда нилъеда гӀалимзабаца, имамзабаца бичӀчӀизе гьабулеб буго, гьел сардал рукӀине бегьулел сардалха. Гьанже Аллагьас нилъее гьеб сордо насиб гьабеги, диналъул вацал. Гьанжер гьеб сордо цинги чӀаго гьабизе цинги гьабурав чиясги нилъеца нилъ рукӀине ккола дугӀа-алхӀамалдаха. Хасго гьаб ахираб заман буго, диналъул вацал, питна гӀемераб заманха. Нилъеца гьеб сордоялъ дугӀа гьабе, диналъул вацал, гьаб дуниялалъулги диналъулги балагь тӀаса босейин абун. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь.